tabuk chini bukuk champa saka dumasoroni joto debor marok do dumasoroni debor marok ajagani tripura rok no chaya sau bangladeshi hini sau abo chaya tangi dofa kaisa norok aroni tripura rok no hamia sanai debor ma hangkai tripura sai diba tripura hangkai tripura sai diba tabuk nini kok ang kok ma sau do kok no khuglai ta sadi bukuk champa tripura champa koli champa phul motom khumbar siabo gian tongu ngangkai ang gian komble nor gian kabang ba gian kabang ni kok sadik tabu haku tisani debor marok khanang sakoi tamu saunai bukuk champa tripura nungje sagaro tripura tam jatini kok sa nung chini haku tisani debor marok mane haku tisani debor ma khorok sapan bat kari kha debor marok hai diba nungke susi siu ani voice record ngangkai kisi sasi taneiru norok jodino asikno dofa thansana hamjak nai hingangkai a norok no je voice clip rinai bono tangi singya a borok sabo a je voice record rinai a borok sabo tangi norok todonto khaiya abo todonto khaiga diba acha borok mun juki call amsungken tani pekya ara borok ano kok saka ang bono kol khaimelo gulguna kok saka ngam par bo ha hangka ngam saka kan kol tani khipka boba he gian nong ya bo adat ni naw phaltu kok mang sampatir pro tam ni na bo audara angno hamja ujoto tripura hamia ya joto deborma hamia ya kisah misah hamia dong iya kok si sati yang bokok no sau ngetang ini orang asal apa hai memang norok no pilih kau sabisi tini nai kyang sini tek koroksa tahu nggak akok ni point no tangga nggak kai taku gratis tripura bani puno problem keri news caluk nai bini pejo pontang nukha a video clips kisi sari woi botam sanan tangka sakau sini tripura rok no are chini yang ni saud nang chini yang ni diba tini saud tripura te khorsa takuk sobin tripura bono unukha ekoi sur bong ni ekoi sur sini tripura no da poritus no ang respect lai tongoni buku hamya pokno nai thong amai keno bo khini respect abo bo mahini respect abo asuk din no nang respect lai tongoni taglo borok hamya baka hamya ni sijak suka are kok pura khide khna ka ba na ara ano kol khanye sabon norok sai damang khaba ano je a kol khai sanai abo nongni o tiprasani norok ni ayang ni tripura no norok ni south ni tripura no ano kol khayuble sin south ni tripura rokle o hai baka hamyang yan sauble ge bobo tripura ni biruddhe na sai tongle nongan tripura rokle tangi abo hayeng tangi amsuk hingsaeng tini komal koloi ni biruddhe andolon khlaile maniba andolon khaine bo YTF ni sini takuk binondo ni netrittewo unko khajak naibo andolon khlaijak naibo komal koloi tipra mothani azorabo ar pandang kha bubagrani aro hosmo buzon abo hai chaya dara kisa buzok gadi borokno ore babare ang borokno buzoknan khomota korei borokno buzoknani tani khomota korinyo korei tabuk nung sitebo gian boroni habui thangka nge tahu hingsa sabno hinnai ba nungno sanai chini tripura rok nge chaye abo hai joto to ya chini tripura rok baksa belai kena hamia dara a borok ano sau ano tam norok ano mane sikulgnani kasrebnani simida wal suguito a borok sano sau dara chini tripura rok ni nungkol nang mani ang saimanu ble ang siubli ang mai kok panyen ta phaidi ar faltu borok obo haitang di জীবন ফালতু গিরিতা খাইদি কুসুগো কাইতর তঙ্গু ভগবান তঙ্গু ঈশ্বর তঙ্গু নঙ্গু যে কোনো একটা নো মানি না যে কোনো একটা নো সুরি না অমহাই তমুং তাংদি আ তমুং বেলাই খেনো সায়া কাইতর না কার থং নন বুইকে সরাইও আং সরাইয়া নং সিয়া উইও বুল খলাইয়া নং পস্তাইনাই নন কাইতর না কার থং নং যেও বুল খাইমানি kaitor nono khoma khlaitung ang nini bagi si suriu nono hamia sayang
nini hamyang thang tengang naya nung tebo borok hamdi karon nung kaham watsukna ni rengkai nung ham kahangkai obahai hamya samung khlai gala khamu tini hosmo buzon ni pandao bahino o problem nanglai gala khamu promise trips nini wansukma si hamya belai hambai ta khuk nono belai hambai ani wansukma hamya nini wansukma kaham nung kaham wansuk di kaham samung khlai di hosmo buzon ni program ni pura full video dikhangkai apurbo problem phase phegla kamu apurbo haini kisi se clips ra soi di uise abro tile se tool far nglaikha andolon nglaikha ulo full video no khoburu ja problem solve nglaio ngetam dorkar tongmani ba asuk nomonang lainani tam dorkar tongmani dofa kaisa singkangkai je program je panda se bubak rane ara ungungangkai nung je borok ni mungi andolon khainai je borok andolon khainai bubak ranar thangi salai gadiba bubagrano respect riu nungkakai bubagrano borom siriu nungkakai tangi bubagranar thangi salaiyawi ba andolon pandolon dofa kaisau khlele khiba tini buini dofa saito mani buini dofa chini dofa na hamia samani abol tiki bikota andolon khaimang kasa tini ongnupnak songhayu nagorik moncorok borok nin tripura deborma hinya tribal ra nengti ugroponthi ni jatre potchuno saito lengta party hini tongo ugroponthi hini tongo bigusa bong biruddhe ka tam andolon khaya slanro bor hinpur tangi andolon khaya aboda tiprasa aboda thansa belekena hambai ani koko kebo saya mani tongo hungangkai ang nakarsa norong thaniu anu nakarzadi hano hai belekena wanu masinja bekir masinja hano hai darak sidak mapli kasabeka social media wo mokol paitang eba khok paitang darak sidak mapli Ingkete doctor box nok pila na mapli nugunyo kam ke semni tokna ba kam kino puji mani tokna teni ni mapli bo fai no ingkete doctor box ok teni ni mapli ko ba si hano hai thana salo sini sar protos te proma sini te ti prabo sonok tine obai ke beli kino video sigoncha clips obai ke viral manok tine teni salo beli kino sini sar protos te proma sini te ti prabo songni te doctor box nok ko kasar ka ba bai sini te ti pra salo korno Kopi kokno sawi kanarika tanai salo abai ke pini je audio clips record viral mano toinai tei amni yaklo busini te takte box sona bini wan chom ne bisin te tenen salo kopi kokno kok sarka eba wahi pelenyo nangkong mani kokno message riga gete takte box sona mapli no koi bopoji manai tokna phari gete takte box song bisi kok sia wi tanai salo sini sar protos debro mani audio sikon sa kisi sa abai clips viral mano toinai Botini chalo tam ni sini te takte box no ko kasarka eba babai ke nakarsan ka apno tinya besen kisa kam ke bojoi na lana ngate takte box no kisa kam ke nai tongdi tini no ma plino tinang Facebook live ma phemani karon kai ang saimano live phegen kan tabo kabang warok no baksa rokta phainai poritus te urma sei musuk beman jatre po chalai nei phainai bor phainai no jak sori kisa aram nang thaya lumani 3-4 din kha hamya ko haibano tini no jorao belai khino tek tong kha tek tong mani bagai du buji arok to bujia buji ne rok ni thanio thano kisa kok kozar siwan ne sang tini Facebook live ma phayo tini nai nei kha thangnayo illegal immigrant noti lai kaisa joba asoba khlai thinio ban kok kozar munga bano tongo angagi tongfurbo bondoni rajniti rok nasu hamjak thaya tangbui male kabang jora ang waire waino masawo chini bororok belai over excited belai over emotional ngakai bonobi the Burma come back to Tipra Motha party takuk nono belai kina hambai nang samani bagai tambagai ke norok nije nugui tongna tamkhang tini political party ni kokno sanani phaya chini tofani baksa bororok ni kokno sang sanani phayo party no matter nang Tipra Motha da khai IPFT da khai BJP da khai CPM da khai Congress da khai abo matter ya abo kotoria chini main ngakai chini tofa chini hoda chini jati chini sampradai no pilai जों जेफोरो kaham kerengke tong mano chini samas no जों prokrito babe naithok ke tisawi mano abon sebara tongthok halok chini te kaham keri tini ang okokno sanani ma phaimase koek din nai ni kha belai kheno
usugang ang belai keno lumjak mungya kami o kaisa program thangmani program paisugui malia ma phaika belai keno lumjak ang status o borikha story o borikha ka abono nugui tam khlaika aboni logi logi wono anoro কয়েকজন বড় রক বেলাই শিক্ষিত মোটামুটি চিনি লংতরে বেলাইনি শিক্ষিত রক ন বুম সানান থাংরালিয়া আনো হোয়াটসঅ্যাপ টেক্সট খায়ো হ্যাঁ তাঙ্গি নং আমহাই চিনি চিনি ত্রিপুরা রং তাঙ্গি আমহাই মাসা নিনি তাম ক্ষতি খেকে হাইংখা ইরেংখা হে নানান তান জাতরে পর গে তিনি আঙো কখনো কিসা সবাইনানি মা ফাইমানিসি তিনি কক নাকাই নাইনেদি চিনি বড় রক বেলাই দাস ওভার স্মার্ট খা যত জায়গা ওভার চিনি বড় রক নাইদো over smart, over excited, over emotional. আর যত জায়গা না over মানে over উনকো সীমানি বাগিন over excited মানি বাগিন over smart মানি বাগিন তামুখা চিকন চিকন ভিডিও চিকন চিকন ক্লিপস চিকন চিকন কক থাই আর তে কাইসা কক তিনি আং সানা থাংলিয়া বুম 4 বছর আগে বড় খরকসানি ভুন বয়ানো কল খাই বড় মনিসু যদি ন অম হাই খাকে তাবুকনি দিন খরকসানি কলতে খরকসা রমনানি কিরি লাইয়ানো 4 বছর আগে বড় খরকসা অম হাইনি খাইকা সেম কল খাইকা কাহাম হামিয়া কক সালাইকা কল রেকর্ডিং ভাইরাল খাই ও উলসিনি খরকসানি বন্ধু আপনি নক থাংলাই সংশোধন লাইখা অনেক বুড়া তুরা নেতা পেতার দিলাই কক সালাই পেলাইখা এর মধ্যে তামুখা আং যেপুর কক সাকাঙ্গাঙ্কাই abo kesam kok tasadi abo kesam kok tasadi tangi nungsini jati no hin tangi chini jati no sa are kok ni mudda kok buji diba sabuni jati sabuni tofa sabuni hoda nge bobono tiprasa hin bobono tipraha ni besar tiprasa hin si saimi yang ngai tofa hoda ni kok tasalai jadi ini chicken clips ni bagai tabu kan sasau kan kanyo je puruna ang sawo ang samani kok ngai kesam kok ta sadibu abar ani ngai kesam kok no tilei no ek lai no kok swag lai nai kok bang lai nai tam abar tam tom tamuk ketal tamuk kesam kaham no kaham sadi hamya no hamya sadi sekarang ang tabu nu khaing khebo ano WhatsApp text khayo শিক্ষিত koroksa Cini takut long travel ini, mudah-mudahan tahu bono jatuh ni sikit tongna, kau bono sekarang bang kenaka jatuh ni English kereng long travel ini, netar bahanya tong tahu, awal tahu long travel ini jatuh ni English kereng rasniti guru benang rok tahu, kau bono tu hitam song lai saya miata. Gaya akok nang sana ni mat mani, tini kesam kok nama saudo, tabu kaisa ano tu yei emon problem create khaika ek somoy to ano simi agat khlaika personal attack ano khlai lekha personal attack khlaimang unjakliya ani kamiam sai ni borok bai ani zaiti gusti bai ani takhuk bukhuk bai porjonto shotru thebanani emon ki ani nukhungo porjonto hor thebanani naikha abu bujlai slabia ngakai tebo problem kotor phaikam আর কবাং মজরা হনো কসাম kokta sadi lai thangsa kokno ta sadi lai tini press meet khlai lai salai tang lai norunu kia tangi journal chairman ma ko tangi journal chairman sokogiri ja tamo kelenkari tongi sokogiri ja abo ke कसाम kok ye diba आ कसाम kok an bubagra khanai tongo मेरा महाराज भी सुन रहा है महाराज के साथ हम बैठ के बात किया था महाराज को सब कुछ पता है आज अगर नरक नाक गोलाइना नांगिया जों जतनो salai ja আর আবনো সানানি থাঙ্কাই আং কেজ বো খাইনানি নাইজাক সানানি বো নাইজাক এবং আবা হাই গেজেঙ্গা জং আং তংনা মুসুংয়া আর নং আবো তামোনো লগ তংফুরু ngaকে bo donina musungya sakagi donija kakagi pheke ngake bo tangi makap man tongfuru ngake bo sida kasirab laine thaske ar tongwi man sukya ngiya kai pheke ngake bo iko hamje ki iko batpar iko satpar tam tomu babo tam tomu Tini kaisa video kisisa koek second ni video ya call record ni khanaka ang chong khabono bini mungui case khaina ni nai gang tini koekjon akra sakrar webo kereng kha ga musung yang am hai borono case khaina ni kintu case khaimang kamu emon khlai dikha nok nukhungo ponto problem khlai ka abutamu tomungba te khorja neta bo haina am haina bihit bosano tui bomo haina taro abo
bom hai public rogabo bihik busa takuk bukuk nukuk kungkung pojonto hor phanangnai tini ani family problem ngu ani relation problem phaikya bahage phayang khaba chini nukungo ba hai ani baikoto chini jot tonokre baikoto kaijagu sakma bai ani dada ani ata kaijagu deborma ang kaijagu garu berai ani se kusu kaijagu tripura berai tini nogo kesakerang phaikya deborma tripura laimen koknuti chinoro ba haini abla kuno din ba haini ko chinor kuno din ba haini ko chungjotono tiprasa ni wan suguino o tiprasa no thancha khlainani ni wan suguino thancha ni yak diu seka himi bo naikha maya ang malia ang yakai rikha norok mannai rok khlai lai diba tangi asuk ungkologo nangnani nangkhaba sabuni asuk ungko bukhak war tongba jenini atio sojon nini kewono tubui ha bagi no khuk tanani jaga bagi rimane sap tongba tongu sini bukha tongo abo proyojon purul sawano tak sagraya ko sini thani obukha tongo rang puisa bai paimani jaga ponto sung kabang borokna asuri ton man jaga obo hai tongo jat pat ni orok rei jat pat ngangkai jung tiprasa obo simino saiman apok kesamkok ni kogya kesamkok ketalkok ni kogya tinia jaga utam saka ani video no kaisa video sunam ka borok call record acha call record sabo khai ang tabute kaisa nong thani wono tini aje siplai bororok aje sinai bororok aje ano call khai sanai rok norok a bororok no sude sungka cheri de naikha o call khainele sabo nei o call khainele sabo ar a call khainai borok ki amsuk asuk second by kok sawino ang ama hai sakane botani rikha abo hai dang kana ajaga tam kok saka ajaga tam kok saka ba munilai di ha ha hu hu ang akai ja kho munai sinai nyar norok chiro jibon norok tongthok mani obo munai jak takuk suron norok dukho obo munai jak kaisa family wo kaisa nukungo hor thepai mangkai bo norok munai jak norok anondo tongo tongthogon tongni beleke na hambai norok khuji tongo ba te kaisa sacha ko takuk jusen nung politics ta khaisi di obono planning tongmani borok ni ajaga nung tabuk juguri pheke borok tebo fan mankha angkai borok ni abono tongmani je dofani bagai khlainani ni ang aro tongpuru kebo aro tui khlainani lamari jarmane tamo ba tabuk nong ni obo praman ungkha je nung nogona sugui tongsidi nung siringkeno tongsidi nono wasang kasere bunya sugluginya tonsino tini obo hai tini ajaga borok bai tongma joro kebo meeting sitting ro kok sanan sujug dilia tabuk te kaisa jaga borok kok sanan sujug diwo ajaga tabuk khai nung kok sanan sujug mangkha borok mangkha tam tong aba norok ngabo borom rinani ringya bui bonom rimanam ngabo norok musulai jak thu tam tong musulabo tam tong ngabo ar tabuk je kaisa call record ang jeo call record khlaini no bo ani family problem phnangka ang thajingo saka ani bai koto kaisa gu sakma bai ani dada kaisa gu deborma bai ang kaisa gu garu bai ani bufayung kaisa gu tripura bai tini ani nokgano problem ungkha deborma tripura norok khlailai tini wo abuni effect ungkha kok kasalai tini sutropat kok kha tama jaga tam kok tongmani ba tam kok tongmani zatni kok samaniya ajagani clips angkhana ka barbar khnani kha zatni kok samaniya nono kaisa secretly kok ma sawo chini yang ni tripura rok belai hingsa omsuk jorang kaino omsuk jora sawindang thakana a borok ang bai gontan upor kok saka bomsuk banda thakana a borok sabonor todonto da khaikana tam saka banga jagawo zatni kok samaniya chini yang ni zatni kok samaniya ya kaisa secret likok no ma sawo chini yang ni tripura rok belai hingsa amsuk no da kok sakana ba aboni poreo tamo saka aboni sikang tamo saka hello dara nungda poritusda abo bozoran kok saideman jepuru buwagra nero hosmo buzon ni panda ungo tabuk sasane kesam kok ta sadi nei kesam kok no ma sanai
aboni poriprekkite tabuni je kok nongkhomani kokni poriprekkite ang masanai jepuru hosmo buzomni programgo hosmo buzomni pandango hosmo buzom sabnoro bubagrani aro tangnai sabo gobangma hodani bororok tangka ajagawo ang nijebo saimon abono tangas controversy talangnani naiya bubagrani belai sori hamia dino ga apuru bahanyo u video clips kisi sani bagi sa problem phayu to 10 minute kok sarijak Tripura hodani je naranno 10 minute kok sarijak a video ulo nongkhobamen por siring laibege ge abo baksa bororok abo haikino sini bai borok jingbai jingno controversy khlainani nayo a chesta no tabu bojoli fika chini naranno kok saria nei andolon khlaileke ajoro ang mana khayu abo chaya mothakdi tangi mala abu buwagrano opomandi mani kalayu tangi mala tini komol koloi bul khaipano komol koloi bul khayu hinpano tabu komol koloi ni biruddhe jodino ojagao kaisa hoda andolon khlayu hungkai opoman sabuniba panda sabune aroba buwagrano aroni hosmo buzon ni panda sible abo gebini pandano jo opoman khaima kalayu am haya diba tini kebuni pandao thangai kebuni kailai pandao fan thangka kebuni buzono fano thangka ajagaw jodino duijon 17 by 17 hlai a pandaw jodino walai bulai nglai kok banglai khangkai a sudu walai ne rokni simida opoman ba a je pandani nok phangno opoman khaima kalai diba a pandani nok phangni opoman ngi diba ke bubagrano opoman khaijabu abo chaya a jorawo no naidi bufuruni call record tabu borok samu thebo jarmani borni bukha busuk sitra tabunu nungwan sugdi aja kanor srai kana tesa khana di ang nang khangka kai tabu sang jora songi tongang bujiu ngake bujilaine bujia gatgang abon kesu thangnai karon abo ani nok nukhungo problem phanang paikya ani nok nukhungo problem phanang paikya chini takhu bukugo problem khlaikya abo Kishore Deborma durki eknai nangoroni kutuldi please je nangero oroni kutuldi norokni gyan bang nangya norokni comment bo nangyang norok ignore khlai jano jano sajayar tanai di top hayak na lamo ke kok sasidi gata mongkha ajorawa no borok kol kheka dara chini yang ni Tripura rokle haingi abla norok na yang ni Tripura rok tamsu hingsa ano aje kol khene abo sabo nor age todonto nagari bomsu chi call record rimanu kai bo ang bai content upor kok samani a call record nor sanga diba nor asik si gyani kai borgnu si bujo gadiba om manor lete press meet saka press meet saujani press meet khaipu saujani porotus deborma chini Tripura jatino khaimani map ma sannai khoma ma sannai are map mang khoma mang sanglai tonglai kai bufurule jeng dopa thansang lainai bufur dopa thansang lainai mapu khomapu are jeng saya bele jeng saya ko bele chini borom gonang Prosun Kanti Tripura Deborma rokno upadi phaimani si jatre pochaka no matter biko abono tui jeng andolon khaya ko bele ang chini nini in samani ko gyadu main kok ngakai seng bujilainani nangu je bujinai bororok abo hai bororok no bujoknani nangu je oba haike chalaiya khu tangi ano simida norok bujoknai ano simida thamok nai jarmana angke buji sugi amman kok diba tabuk a kok tamu sikda a kok ngai a borok ano kol kheke dara chini yang ni Tripura rokle obo haingia no ang Tripura rok tamu abo dofa kaisawo bodolbo kaisawo abo andolon khlelai dongo tamu norok bujokna ringieda mane apur bangnu mazara manjak nai apur bangnu mazara manjak nai ang bono saka takuk naidi jatini kok samani ya nono secretly kok no masawo chini yang ni Tripura rok belai hingsa baksa rok chini yang ni Tripura rok belai hingsa baksa rok borok no bujogui meya seng bujok nani chesta khlaikya dofa kaisawo abo hai hoda bai hoda nanglai mani chaya obo pakini kok o chini baksa rok no chung chesta khaikya chini ojagao chung onek chesta khlaikya abo hai dofano chapnani bagai ek samoyo non politically chung longtrai beli joint action committee of civil societies namui chung jotto dofano jotto club no jotto bodol no chung thumnani chapnani chesta khaikya phiaba o baksa rokni bagai no abo main ngakai o haku tuisawo andolon khlaile mani kokno tui
ano mazra beru dara norok tong tu tang ya ma ke dofa bai dofa no wala ridon dofa bai dofa andulon khaimina abu masang liabla nga kok samana no operat tung khai de operat den kha no tini ani nogo si जों गोरोंजाक दिनै मोखां समलायजाक तांनाय ताबो फेमिलि जदिनो कोनो किछु प्रब्लेम थांका आनि बुफायं बाय आनि बुआइ जोक जदिनो दरबर नाङै देबर मात्रिपुरा नै प्रब्लेम नाङै थांका आबुनि दाइ साबो दंनाय कोनो प्रब्लेम फाइगां कां नंनि मुइ केस खलायनाय साबो दाइंनाय दिनै अनेक किछु वालाय बुलाय तगलाय इंलाय थांलाय का आबुन दाइ साबो Ini jeng kesang tong sini tong thai jago ponto si jeng mili layei sini taloi mawoi sini bufayung song sini buai song ni jeng o jaga jeng bai baksa sini hawa sini paijak jaga khai jeng kurung butung ka tong lai mili lai ka thawi tong lai o jaga tini norok mokang somri rika tini mokang somri wi rika tini bokhaw bis dawi rika baskang ni sala abo tungfla lai puru abon dai sabong nai Bonobir takuk nungbo buzidi angle bubagrano si naisi ti pramotha party khayutai sini Ramchandra Gat ni MLA ni nane kaplai kaham tabuk belai kaham khlai di ang norna poti khaya ble ang apoti khaya ang bubagran nan hawinu khayu phia takuk bonobir nini jagau nung thik tongo ani jagau ang thik tongo ani jagau ang malia ani jagau ang mansuk lia Norok jano sawo bekhalok di tanggi fatsa hi ang fatsa ya bole ang onek din sekang simino kengai ma faika norway bekhani kok share khai faika tamang bubagra be kok salai diba bubagra be asugla yang onek bar kok salai ka bubagra nije bo chesta khai ka maya bubagra bo kok khana jagia tini nukhna bole bubagra ni mung nawi credit nana ni bagai khabur merok Dofano orai phanangi tomani nukna bole naru nukna bala tini civil society ni mung nawai ango bo sugango saka civil society ngakai civil society organization unani nango aja gochin borok over excited je jagawa agor tolo tinta program bo pairi dikha do civil society mung nawai khano agor tolo tinta program pairi dikha tini tamo dorkar tongkhana mungi ka me he jagawa ho 10 ta ayengo sanja ayengo hor nglai walai bulai tolai nglai ini caya tini civil society ni mung nawai am hai khlaile mani political bokhrogo dawi samprodayik daman abo caya akok nonor busadi tini je somoyonko নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ কাঞ্চনপুর নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ নিজাপুর মঞ্চ খলাयो হাসমসিনি বিশ্বজিৎ দেববর্মাनो বই বথার जागु जों आन्दोलन मा खलायो ले over excited over emotional asa gano sung tabu kabang ma borok kes chau ano khwai phasing ni borok kabang ma borok kol khaijak dara chini upai tamung nai tabu delhi police kaza khoro sungnoro chinoro kabang ma chin chala busar tongmalai liya police nai tukja santir bazar phasing ro kabang ma no police nai tukja nogo tongmaya kharima tongo busuk birman busuk chasarara akok no nang sawo political khlaidi kebon nukung no horta thebadi political khlaidi oti prasar no birman ta phanangsidi nini political party ti jesa party ti phano nini ti prasani bagai nang hamari khlaima manusi khlai jaside obo hai ada mada short pod rilai abor no thak rilai jasidi norok cherna ni ringya diba Tini kabang ma borok ano personally baksa messenger text khayai poritus level no AK-47 me kogi bathar nai ko abo kun tomo bathar phaidi ang nogon tongnai jodi no poritus devor mano nor batharei shanti manu do phayo bungang kai bathar phaidi ang nor ni bagai kaito ni ani kaito ni thanang suri nai kaito nor ni bakhaw ঠিক Ano buthari jodi no norok dofa thancha khlaiman dofa fiab jago ngakai ang raji tong buthari kibide ano arang dofa sakaknani bagi kuno din ani choba khlaimani tongo ngakai kebono hingsa khlaimani tongo ngakai buthar kibide ano kogoi
kuno dinang hodani coba khlaiya ku nunuk khanor gana waisya kono deborma hodani bagi hini coba khlai mani nude nukha chini deborma no tangi opoman ri chini deborma ni neta no tangi borom riya khaimanu de nukha ada mada short video ba short kok thairok ni emon muskil limbo miao baksa ke kaka ke sekereng kok salai kya oro tiprasa hoda council nei program khlai lekha chini taku kobi kongko no nukha bo ulo abono onek kisu ke chesta khanya nakha ang bono ba hamia samani kok ya au saimia saun bukhau tam tong bubagra je puru phai tong kha kaise video clip ang rikha nai ne dinor ga jagawo ক্ষত্রিয় সমাজ নি কোন ব্যাপারিয়া সকলে মানে যত না একলগিন সকলে কে আবু ব্যাপারিয়া বলে ক্ষত্রিয় সমাজ নি অজামানি ইয়াগো তংমানি আদর্শী সকজগনে ওয়া স্নামজাক মোমবাতি কাইজা আবনো ফাট ফাইয়ে ফাট কে বিনারনি সেগিনা হারই নিহিনি নারান ইয়াগো রিখা কোন ব্যাপারিয়া ক্ষত্রিয় সমাজ নি অজামানি ইয়াগো ইয়াফরি বানি কোনো প্রবলেম করে নারান ইয়াগো ইয়াফর বানি কোনো প্রবলেম করে জমাতিয়া হদা কলয় হদানি জেসানি রায়নি থানি পানি ইয়াফর জান কোনো প্রবলেম করে তাম কক গাঙ্কাই আমো হাই চিকন টুকরা নো বরগনো প্রবলেম খাইও আবনি প্রমাণ দিনানি নাই মানসি আং তাবুক যদি নো ক্ষত্রিয় সমাজ রক নংখ খাইলেসা ক্ষত্রিয় সমাজ যদি নো খানাঙে আন্দোলন খাইকে তাক তাম খাইনে আমা হাই তাক খাইলাই যদি প্লিজ আঙাবো উদাহরণ স্বরূপ মা সামাজিত তাঙ্গই নং ক্ষত্রিয় সমাজনি ইয়াকনি a wano segi tu bui nini naran ni yagono marika ni tabuk jodino ক্ষত্রিয় সমাজ আন্দোলন খাইকে তামু নাই দফা বই দফা কোনো দিন এক নলাই মালাই দেমান ন মাঙ্গলা বলে না তিনি চিনি অজাগাও চিনি অলংতরে বেলিও তিনি আনি নগো আনসাকা বলে আনি বুফাইংনি বিহি গাঙ্গাই আনি বইজুরংকে ত্রিপুরা যে অজাগাও ন চিনি জাগাও ন তাক ফাই দং ফাইও আনি মা ওই তালই সর কানে তা খুব সর borok ni arab onto video ro holai jak whatsapp share khlai jak nahadi norok khidara hani tonglai chini tripura rok na hamia salai jak are abo to jukti a kok sanai saba abo kisa share diba bo amse kok saoin da thakna abo share diba bo nije na no kol khaine dara chinyang tripura rok le abo hai ngia hingsa kri nongai tripura rok tamas abo dol kaisa wono dofa kaisa wono abo hoda nanglai tonglai khamo sangya kisa bujok diba dara hani sawoi bo asuk gonta ni upor kok samani no am sut no nargi to ni upna kai tabuk borok kok salanya si kiri sinai bele kok salanya ni kabang ma borok gian diwano mia onil mohan tripura tandan ni taku khorok sano messenger text khai puila ko anu text khai ga nang mai khana kok sanai awang sanai ang bo masaka ang tahu joto be kok sana si kiri si uni mas samani bo lo hini het nang hai gian kri rok jatre podo gano sike no matter norok gian ganang ang norok no khulumu gian ganang rok nang khulumu ar ang gian kri bele aibana ang ani hodani bagi nilang coba khlai aku arte kaisa kok kabang ma joro norok sau norok ano kabang ma ang messenger ro je ano baksa je kabang ma borok baksa je sine rok nong ni good pai jar saya jar rok silai deborma jat saya jat nisi nugu sung kabang ma jagawo ang comment nugu kabang ama her musung ignore khai roho bole ar ama her ne ignore khai jani bo kok no ar tini jodino saunga kai o tripura rajyo tini ang sawang gorbo deborma ngi gorbo ngi sawo deborma he bukha kwar krinyo as porjoto norok deborma rok ni hnei kuno student organization phunugui de manno hamian sayang jottono jani ja hodano romuiton mane abu belai kaham karak phiaba u khaklai mane abo sisaya tini nini BS ku Bro Social Culture Organization nini koloi rok ni rival mani tongo nini jotto nino student organization o get tongo tripura sunung nai buthu riang sunung nai buthu abai kabang ma tongo nini koloi molsom halam jotto cast nino jotto hoda nino student organization tongo kintu deborma rok ni student organization ni alada to tong kuno din norok deborma rok ni freshers khai mani node nukhaba nke bahai ke bakha kusu bakha norom bakha hamia ni sai tong mangkhaba sung job tono no chini dofa sung ti prasa ni chong bole abun bising ang chongu
Ar tini azagao je kok kisi chanu norok tonmani ang saka norok no tewai sama sawo a borok na ano kol khai sawo je bo dara chini yang Tripura rokle abo hai baka hamyang ya amsuk hingsang ya nong nan Tripura rok tangya suk hingsa tini no ang mas sawo zat ni kok samani ya azagao kok srai tongo zat ni kok samani ya ar tabu borok ka whole Tripura no sahamya sawo ni kok pilih tong laikan ang azaga sawo zat ni kok samani ya nono kaisa secretly kok ma sawo chini yang ni Tripura rok belai hingsa baksa rok abo haike khlai tongo jeng chesta khlayu chinor deborma Tripura hinya o Tripura ni bisingono kabangma Tripura tongo o deborma ni bisingono kabangma deborma tongo borok se bkha kahambai hamyang deborma Tripura yang ni ingya a kok salai mani si sung bobai a borok bai sung a kok salai mani si bono sawa puru in dara nini wan chukmani thik tongo nini wan chukmani kaham sunga ba heke dofa bai dofa no dofa kaisa wa hoda bai hoda no nanglai tonglai ki chung bui bai bufuru nanglai nai bos yani se tebo kok kaham sau apuru gonta ni upor kok sau a borok ang sana thanglia bumung rok ar norok jodi no tabuk o je kisisa clips no je viral khai tong nai ang bono tabuk jodi no case khai ungang kai nung obono tuyui je hingsa sorai tong mani abo ani family problem kha ani family tabuk chini jaga o chungbai baksa chini taloi mawoi song chungbai baksa tongui tong jodi ni chini bisingo kha kheglai ei o jaga urpati lekyang kai abun dai sabong nai ba ang affair kheri mang bole ang khainani thangya kaitor ang kaitor no khulunai jehetu kogono tongo dormo jani tongthok jotoni suri laimani jani khorcha no suba laimani abo hamjat laimani ang bagani kaitor no khang khulumo abo hai boror no kaitor na karthung tini messenger ko bangma text khlailayu baksaba unko live khlai salayu Porjus Debormani number rohordi tamjani boroni Abhijit Tripura khangao saimia Porjus Debormani number rohordi ang screenshot le nargi toni kha haipa nangabo samungo thepeya tangai mala AK47 we kogi buthar nai pu gejar mane binjago AK47 tongo hage bono manja khaino lama kasu bus budipu emon kabang ma angabo naine ni bagi siminang short screen nar khadu naine bagi simisi je jaga mano bokor phatri budi yakon subai budi tokdi hingsa jat chaya jat ar tam kokabo asiksi jat kaham gangkai asiksi bukuk kaham gangkai nongni buma bufa nongni okra chakra norno phurumung tongkai ani bukuko to ang kuno din phano kebal phano sei musu wak tok nani phaija jayang phayang ani busano phurungyang emon ki ani bufayung ni besarok nobo ani okra dada ni ani bai ni besarok nobo ang phurungya sui musuk buku go tubu kha kok hamya tubu khai ei tula bukuk chirgana han changa he ke bong buku go tiu phurungya ngako Champa Tripura bukuk Champa Tripura tam jati tui kok saneng are ang saman kogya norok no sat khondo ramayan porikha nardi obon pore norok paithago sungnai rok norok kai ram sitakar bapni sungnai rok sinorok haku tuisa deborma rok Tripura rok no hingsa khlayu raja deborma simis se Tripura ni ya nei sab sakabo tabuk nung saka dumasora ni deborma rok na dumasora ni deborma acha dumasora ni deborma rok jodi na ba hini tongkai Tripura tamo jati tui kok saneng chini haku tuisa deborma rok Tripura rok no hingsa khlayu raja deborma simise Tripura niya hnei Tripura rok ke Bangladeshi hnei sajago sabo dumasora ni deborma rok nongni atomung saya tabuk chini bukuk champa saka dumasora ni joto deborma rok do dumasora ni deborma rok ajagani Tripura rok no chaya sau Bangladeshi hini sau abo chaya tangi dofa kaisa norok aroni Tripura no hamia sanai deborma hangkai tiprasai diba Tripura hangkai tiprasai diba tahu nini kowa ngokok ma sau do
kok no khuglai ta sadi bukhuk champa Tripura champa koli champa phul motom khumbar siabo gian tongu ngangkai ang gian kombli nor gian kabang ba gian kabang ni kok sadik tabu haku tisani debor marok khanang sakoi tamu saunai bukhuk champa Tripura nungje sakaro Tripura tam jatini kok sa nung chini haku tisani debor ma rock mane haku tisani debor ma khorok sapano bat kari kha debor ma rock hai diba nungke susi siu ani voice record ngangkai kisi sasi tanei ru norok jodino asikno dofa thansana hamjak nai hingangkai a norok no je voice clip rinai bono tangi singya a borok sabo a je voice record rinai a borok sabo tangi norok todonto khaiya abo todonto khaiga diba acha borok munjuki call amsungken tani pekya ara borok ano kok saka ang bono kol khaimelo bilguna a kok saka ngam par bo ha hangka ngam su saka kan kol tani khipka boba he gian nong ya bo adat ni naw phaldu kok mong sampatir po tam ni na bo audara angno hamja ujoto Tripura hamia ya joto deborma hamia ya kisamisa hamia dong iya kok si sadi yang bokok no sawu getang ini orang asal apa haike memang norok no pilih khabla sabisi tini nai kyang sini tek khoroksa tabu anga akok ni point no thanga ngai taku Rajesh Tripura bani puno problem kari news e chaluk nai bini page pontang nukha a video clips kisi sari ui botam sanan thangka jagao chini Tripura rokno are chini yang ni saud nang chini yang ni diba tini South Tripura te khorsa takuk Sobin Tripura bono nukha ekoi sur bongni ekoi sur chini Tripura no da poritus no ang respect lai tongoni buku hamya pokno nai thonga mai keno bo khini respect abo bo mahini respect abo asuk din nang respect lai tongoni taglo borok hamya buka hamya ni sijak suka are kok pura khide khna ka ba na ara ano kol khani sabonorok sai damang ka ba ano je a kol khai sanai abo nongni o tiprasani norok ni ayang ni Tripura no norok ni ayang ni norok ni South ni Tripura no ano kol khai ble sin South ni Tripura rokle obo hebka hamyang yan sauble ge bobo Tripura ni biruddhe na sai tongle nongan Tripura rokne tangi abo hayeng tangi amsuk hingsang tini Komal Koloi ni biruddhe andolon khlaile mani ba andolon khaine bo YTF ni sini takuk binondo ni netrittewo unko khajak nai bo andolon khlaijak nai bo Komal Koloi Tripura mothani ajorabo ar pandang kha bubagrani aro hosmo buzon abo hai chaya dara kisa buzok gadi borokno ore babare ang borokno buzoknan khomota korei borokno buzoknani tani khomota korino korei tabuk nung site bo gian boroni hawi thangka nge tabu hingsa sabno hinnai ba nung no sanai chini Tripura rok ken chaye obo hai joto to ya chini Tripura rok baksa belai kena hamia dara a borok ano sawu ano tamonor ano mane sikulgnani kasrebnani simida wan suguito a borok sano sawu dara chini Tripura rok ninung kolgo nangmani ang saimanu ble ang siu ble ang mai kok panyanta phaidi ar faltu borok obo haitang di jibono faltu girita khaidi kusugo kaitor tongu bhagwan tongu ishwar tongu nungbo jekono ekta no manina jekono ekta no surina oma hai tomung tangdi atomung belai khino saya kaitor nakar thungmono buike sarayu ang saraya nung sia uyo bul khlaikya nung postai nai nono kaitor nakar thung nung jeu bul khaimani kaitor nono khoma khlaitung ang nini bagi si suriu nono hamya sayang nini hamyang thangtung ang naiya nung tebo borok hamdi karon nung kaham wasuknani rungkai nung ham kahangkai obo hai hamya samung khlaigala khamu tini hosmo buzon ni pandao bahaino o problem nanglaigala khamu promise trips nini wan sukma si hamya
belai hambai ta khuk no belai hambai ani wan sukma hamya ni wan sukma kaham nang kaham wan suk di kaham samung klai di hosmo buzon ni program ni pura full video dikhang kai apurbo problem phase phegla kamo apurbo hani kisi se clips ra sui di uise abro tile se tool far nglai kha andolon nglai kha ulo full video no ko purja problem solve nglai go ngetam dorkar tongmani ba asuk nomonang lainani tam dorkar tongmani dofa kaisa singka kai je program je panda se bubak rane arong gunga kai nung je borok ni mungi andolon khainai je borok andolon khainai bubak ranar thangi salai ga diba bubak rano respect riu nungka kai bubak rano borom siru nungka kai tangi bubak ranar thangi salai ya oi ba andolon pandolon dofa kaisa khlele khiba tini buini dofa sai tongmani buini dofa chini dofa na hamia samani abro tiki bikota andolon khaimang kasa tini onupnat songhayu nagorik moncorok borok ni Tripura Deborma nya tribal ra nengti ugroponthi ni jatre pochuno saitongo lengta party ni tongo ugroponthi ni tongo bigusa bong biruddhe kata andolon khaya slanro borok himpur tangi andolon khaya aboda tiprasa aboda thansa belekena hambai ani koko kebo saya mani tongo hungkan kai ang nakar sanu norong thaniu anu nakar jadi